Kuv yawg Lis Saub hnub es tag kis nuav yog yawg Lis Saub le. Kuv yawg Lis Saub yuav luag qab txuj rov qab ci, yuav luag qab mob txuj kaab rawv txuj ke. Yog li nuav seb kuv yawg Lis Saub yuav luag hab txim li caag nkaus si li. Yig paub yuav luag hab txim li caag yawg rau nkaus si li yig no. Yog li nuav kuv yawg Lis Saub luag qab txuj nyob tsis nug tes. Kuv yawg Lis Saub yuav luag qab ci nyob tsis nqe nuav tag, kuv yawg Lis Saub luag qab txuj luag li ntxhais, yuav luag qab ci luag li nqhis ntxhi nuav tag, kuv yawg Lis Saub tag nkaus si li yig. Yog li nuav tag lauj, yuav luag taag nrho kaab yeeb sij hawm nuav rau tom ntej nyob tom ua. Peb yuav tsis luag qab ntxoov suab rov ntxoov lug lawm tej ntxoov neeb ces yuav luag qab txim li nuav ntxoov yaig luag qab txim li nuav kuv nkaus si li yig tub paub txim nyob paub txhua nthuav txuj lug los luag ntxhab nthuav ci lug los luag li ntxhi. Yog txuj kaab tub meem li ntwb cag txuj kiv meem li ntwb tseg txuj kaab yeej tsis txhawm es txuj kev yeej tsis ntshai es nim ncu li ntsoov li nkaus si li yig ua nuav rau tom ntej nyob tom ua. Yog li nuav yawg Lis Saub yuav luag qab tag txim li nuav tag nkaus si li yig. Yuav luag taag nrho lub caij rau lub kaab yeeb sij hawm nuav taag nrho lub nyuag rau kaab yeeb sij hawm nuav lawm tag lauj nkaus si li yig ncu li ntsoov. Yuav luag has tas nub nuav yog yawg Lis Saub hnub es hmo nuav yog yawg Lis Saub hmo. Nub nuav yawg Lis Saub yuav luag qab mob txuj kaab rov txuj ke nploos sab dlawb li pawg, yog nploos plawg huv li sib rau nkaus si li yig paub luag hab rau nkaus si li yig no. Yuav luag hab tag nkaus si li yig, yuav nthuav nploos sab dlawb paug rau luag puav, yuav luag nthuav nploos sab huv si rau luag kawm mus nkaus si li yig zam nuav. Yuav has khov kho nkaus si li yig no es has khov kho nkaus si li yig pawg. Yuav luag nthuav txuj nyob li tsis nug es nthuav ci li tsis nqe yawg Lis Saub txav tu nrhai. Yuav moog ua luag khu luag vaam rov luag tsev luag lub vaam rov lub loo los. Yog tas txhob moog muab ua num rov ua nqe, txhob moog muab ua nyam rov ua txam tej zam nuav yuav tsis tau zam nuav yuav tsis nyog. Yog leej lawv tug twg yog tas nploos sab dlawb paug li tais ntaub dlawb huv si li txuj xuv ces yuav muab nyam txag nyob lug muab nom es muab nyam txag lug muab hau los nkaus si li yig. Yuav txais nkaus nyam txag zoo sab hlo, txais nkaus nyam txag zoo sab tsawv es yuav lug tas ua me tsaug. Yog li nuav tag ua me tsaug nyam nyob rau txam tag txuj kaab los ua ntxoov neeb dlawb paug es txuj ke los ua ntxoov neeb huv si. Yog li nub nuav me tsaug tag xaav lug txuj nkim txhua, yuav lug muab nyam rov muab txam rau kuv cov moog muag nom rov muag hau los zoo sab zoo plawv ncaus lug has luag nyaav ncaus suab has luag ntxhi. Txuj kaab yeej tsis txhum rau luag, txuj ke yeej tsis txhum. Yuav tsis txhob ua xaiv ua lug, txhob ua plaub tuam nyob ua ntug ua num rov ua nqeg. Yog tas tim nuav tseem ua zam nuav nyob tawv tuam es ua zam nuav nyob tawv luag. Yuav tsis tau koob hmoov es yuav lug txais tsis tau lub sab tas lub sab tug. Yuav lug txais tau mloog sab tub ncab es mloog plaws tub li txig es yuav lug nthuav ntxoov neeb los yuav tsis tseeb es nthuav ntxoov yaig los yuav tsis meem mus nkaum sis li yig. Yog li nuav thaj nkaum sis li yig yog kom lug txuas tau ncaum suab es sawv lug txuas ncaum luag. Yuav tswm lub sab tug li yeej caj tswm lub plawv tug li yeej tseg. Yog ntom kev kev dleb ntom kev kev tav tes nyam txag tes yuav tsheej pob, yog nyam txag yuav tsheej teg tim nuav yog yug yuav ntom kab rov taug kev. Yuav tsis txhum rau lub ntuj dlai av tsis txhum rau yawg li saub txum kab los yuav nyam txag nyob li puag taw nyam txag nyob li puag kev tim nuav yuav nyam lug yuav txais. Peb ntxoov neeb li moog caw tau lub teb nyob tus rau lub chaw mus nkaum sis li yig. Yog tas txum kab txhob moog yuav luag tseem pob rov lawm tsheej teg li moog kuj luag txum lub zug li yuav moog kuj tsaa luag tug ntsum es li moog tsaa luag tug hlau. Txav tus nrho tsis pub nkaum sis li yig has rau ntawd ncaum tsis pub nkaum sis li yig has rau ntawd lug. Yog li nuav txum kab tsis yog yawg li saub li neeg sab dlai li dlai ntau dlawb neeg huv si li txum xuv txav tus nrho tsis pub nkaum sis li yig has ua num nyob ua nqeg yuav lug muab ntxoov neeb. Yog leej twg lub sab tas li lag es huv li sib li tau ntxoov neeb lug fej li tau ntxoov yaig rov lug nuav tim nuav tub yuav tsis nyuaj sab rov nyuaj plai. Yog khaws nkaus es tswb zag lug cov ces khaws nkaus tswb zuag lug nuav. Yuav lug muab ntxoov neeb has seev yeej yeej tsis lug ua zam twg mob nqas rov mob plai. Yuav ua lug luag li nyav nyob luag li ntxhi nuav tag nkaum sis li yig zam nuav. Yog lub sab tas rov sab tug li tau ntxoov neeb lug feeb li tau ntxoov yaig lug nqaim. Yuav txhob lug sau nyam rov sau txaj txim li nuav rau tod nti yuav lug muab ntxoov neeb has yav tseg. Yuav lug qha ntxoov yaig has yav tag ntxoov neeb peb qha tso li nuav los ntxoov yaig peb qha tso li nuav nkaum sis li yig muab tswb zag cov ces muab tswb zuag nqaim. Yog ntxoov neeb qha khuav nce neeb ntshe log cab nce yaig ntshe log tseg peb yuav qha mloog sab dlaav fais. Peb yuav lug qha mloog plaws dlaav vawv peb yuav lug cawm moob yam ceeb kom dhau plawv ntxwm nyuj. Peb yuav lug cawm tau moob yam ntug dhau plawv ntxwm nyuj mus nkaum sis li yig. Peb yuav tsis pub ntxwm nyuj sawv lug yub xaiv rau moob yam ceeb, peb yuav tsis pub ntxwm nyuj sawv lug yub xaiv rau moob yam ntug, peb yuav tsis nom tsam lug nom nqas ces peb yuav tsis yuav tsam nyob lug tuaj nom nqas tsis yuav npua tua hauv kuj. Peb yuav li peb tug Moob teem rov Moob tug yuav xyab yuav ntais, yuav moog cawm Moob yam ceeb txuj zug, yuav moog cawm Moob yam ceeb lawv txuj sai. Peb yuav peb lub yeem koob rawv yeem huam nkaus sis li yig ncu li ntsoov. Yog li nuav rau tod nti nyob tod ub kuv nkaus sis li yig cov tag tswb zag tus rov tswb zuag nce hlo. Nkawm noog lam rov noog luv ces xiv li nqab nkaus nub nyob tawv tuam es xiv li nqaij nkaus nub nyob tawv lug yuav xiv li nqab txiv nraug hli nyob tawv tuam es xiv li nqaij Txiv nraug hli nyob tawm lug nkaum hnub ces nkaum yeeb yam teb nyob khov kho. Yog nkaum hnub ces xiv li nqa tas nkaum yeeb yam teb nyob khov kho. Yuav lug has txiv nraug hli ces yuav tas txiv nraug ncig ntus nuav tag, txiv nraug yig ntus nuav tag nkaus sis li yig ncu nrov. Yog txiv nraug yig ntus nuav txham li yog txiv nraug hli, yog txiv nraug yig ntus ncu nrov tas txiv nraug yig ntus es nkaum yeeb yam teb yuav ncu nrov tas kuv ntxoov neeb yuav lug muab rau nkaus sis li yig fej, yuav lug has rau nkaus sis li yig no ncu nrov. Yog nkaum yeeb yam teb txiv nraug yig ntus sawv lug qhab txus es nkaum yeeb yam teb sawv lug qhab peb li ntxoov neeb li ntxheb. Yog li nuav nkaum yeeb yam teb yuav lug kav teb nyob khov kho, yuav lug tu plaub nyob khov li khawv txiv nraug yig ntus sawv lug qhab txus nuav tag. Yog li nuav ua moob yam ceeb ces txus kaab ces yuav lug kav nrau hnub, nkaum hnub txiv nraug hli nuav mus nkaus sis li yig ncu li nrov. Yuav lug has zam nuav nyob tawv tuaj es has zam nuav nyob tawv lug. Yog li nuav muab tswb zag coj lug coj tes muab tswb zuag coj tawv lug nqaij, muab lug nce hlo peb li nkawm noog lam rov noog lug ces yuav lug muab ncaum suab has khov kho tag nrho txiv zeem lug txiv kaub, yuav tag nrho yawm li saub tes lug xiv li nqa txiv nraug yig ntus ua ntim ces yuav lug has tag nrho nkaum moo yeeb yam teb ua qaib, yuav lug kaw nkaus nkaum yeeb yam teb txus kaab txham li yog txus ke lawm. Li yog tim nuav yuav yog neeg sab tas lug sab tug es yog neeg, yog nkaum hnub es phua plhawv nruab nrab ntug ces yog txiv nraug hli, phua plhawv nruab nrab teb yuav txav plaub tu nrho ob tog yuav txav ntug tu nrho nruab nrho zam nuav yog nkaum moo yeeb yam teb, yog txiv nraug yig ntus tag nkaus sis li yig, yuav lug ncu nrov tas yog txiv nraug yig ntus nuav tag nkaus sis li yig, yuav lug has li nuav nkaus sis li yig paub lug has li nuav nkaus sis li yig no. Yog li nuav txim li hnub nuav rau yav tom ntej ces kuv nkaus sis li yig yuav lug tso li pluav nploos sab ua ib lub, tso pluav nploos plaws tuaj ua ib lub, yuav lug nthuav txus ko khaws nkaus suab, nthuav ci khaws nkaus ncaus ces txus kab los yuav zoo, txus ke los yuav zoo nkaus sis li yig. Yog li nuav tas yuav lug tsaib peb Moob txus kab rov txus ke, yuav lug cawm peb Moob li nuav txus sab nyob khov kho, yuav lug cawm Moob txus zug nyob khov li khawv yawg li saub tas txhob lug muab nkaum qab rov lug nqeeb ntsum es txhob lug muab nkaum qab rov lug nqeeb rub zam nuav tsis yog Moob tes, yog zam nuav tsis yog Moob tug nim tas pem nuav. Peb yuav tsis yuav tsam nyob lug thaiv teg, peb yuav tsis yuav tsam nyob lug thaiv tais, peb yuav tsis yuav nkaum qab lug nqeeb lawv ntsum rub rau lub xyoo tshaib. Peb yuav tsis yuav nkaum qab lug nqeeb ntsum rau lub xyoo tshab nkaus sis li yig. Peb yuav thov txais peb lub xyoo tshab rau kam ntug rov pib kig. Peb yuav lug txais peb lub xyoo tshab kam ntug rov pib kig. Yog li nuav tas lauj, yuav xa nkaum moo ntxoov neeb ntxhov ntxoov yaig yuav lug xaij peb li yam saub tsiv yig ntus puab moo nkuas kam rov nkuas nruag tes nim lug xaus xyoo lawm. Yuav lug xa xyoo laug cob nkaus rau yawg li saub, yuav lug xa xyoo lawm cob nkaus yawg li saub kam ntug rov pib kig. Yuav lug txais xyoo tshab rau yawg li saib, Yawg Lis Saub yuav lug muab txuj zug tso lawm txuj sai, yuav lug foom koob foom hmoov rau nkaus si li yig kom muaj zug li phais, yuav muaj zug li npawg mas li yuav lug muab nqa muab tsam lug tuaj noj qab. Yog tim nuav txhob muab lug nqeeb ntsuj tso nqeeb tub muab nkaus si li yig. Yog tas yog muaj ib hnub es yog miv ntsuj nyab los yog ntsuj tub, yuav lug tau ntsuj nyuaj tshab es yuav lug tau ntsuj tub tshab, tim nuav tej tsis ua los. Yog yuav lug cov rau nkaus kab yeeb laim los tej yuav tau ua, yog tsis ua los yuav lug cov ntsuj nyuaj rau nkaus kab yeeb laim los mus tej yuav tau ua. Yog li nuav txuj kab yuav txhaj li meem es txuj kev txhaj li yog. Yog tas xyoo tshab nyob tawm tuaj tej tsis txhob lug muab peb li nkaus qab lug nqeeb ntsuj es txhob muab nkaus qab lug nqeeb hauv zaj nuav ua tsis tau. Yog xyoo tshab tawm tuaj tej yog yuav hloov ntsuj rau hloov kev tshais. Yuav lug txais xyoo tshab peb tsis txhob muab luag cov lug lug nqeeb peb tug ntsuj plig, cov moog theem peb txuj kev nuav tej nuav yuav tsis tau es sawv tsis nyog peb tsis ua. Yog li nuav yuav noj nqa ces tuag li nthi lug noj es yuav haus kuab los tuag li nthi lug haus zaj nuav ces yeej tsis txhum rau lub ntuj dai. Yuav tsis txhum rau nkaus kab yeeb laim los mus yuav tsis txhum rau yawg Lis Saub peb li txoom neeb nuav tag lub nkaus si li yig ncu rau. Yog li nuav rau tom ntej nyob tom ub nuav mus nkaus si li yig yuav lug rov luag, yuav lug has txug rau peb lub noob neej rau noob tsav rau nkaus si li yig paub tas txim li nuav. Peb li ntxoov neeb ces peb yuav feeb ntxiv, ntxoov yaig peb yuav feeb tuaj tes. Yog li nuav, yuav ncu li nrov tag txim li nuav moog yuav tsis luag qhab ntxoov lug rov qab lug tuaj, yuav tsis luag qhab ntxoov suab rov qab lug dlua. Nim yog li nuav yuav luag qhia lam fab tswv yim nto plawg ntxoov neeb lub ncaus has khov kho yuav lug qhia ntxoov luag nto plawg nkaus si yig lub suab has khov li khawv yuav lug ua nkaus si yig ntxoov sab nyob khov kho mus plaws nyob khov khawv yuav lug nthuav ntxoov neeb dlaab fo rau tom ntej nthuav mloog yaig dlaab li fo rau tom ub txuj kaab peb yuav lug qhab rau moob rau yam ceeb rov yam ntuag. Peb yuav lug nthuav txuj rau dlaab tuag tshaib nyob tuag rov tuag nqheb txuj kaab peb yuav has kev dlawb paug. Peb yuav tsis coj li yawg Ntxwg Nyoog yuav lug muab dlaab tuag tshaib tuag nqheb coj lug ua moob yam ceeb txuj nyob rov lawm txuj nqig yuav lug tshom sab rov tshom plaws. Yog li nuav ho muab ntxoov neeb coj lug tua dlaab es tuag tshaib ho muab luag ntxoov yaig lug tua dlaab tuag nqheb ho yuav tso nywm lug nyob huv vas ces ho tso nywm lug nyob huv tsev ho yuav xuas ntam neeb lug txaiv nywm tu nrho ob tog lug txaiv sib npug tu nrho ob tog zam nuav Ntxwg Nyoog yuav lug sau moob li yuav lug nom rov lug haub yuav lug sau moob li xwm rov li npuag. Tej nuav tes yog Ntxwg Nyoog yuav lug ua yub xaiv rov yub lug rau moob yam ceeb rov yam ntug tej nuav. Yog Ntxwg Nyoog yuav lug ua rau moob yam ceeb rov yam ntug no tsis qab nyob tsis zoo. Yog li nuav Ntxwg Nyoog txhaj li feeb dlaab tuag tshaib rov tuag nqheb, hais li yuav lug feeb heev los dlaab tuag lug nywm tuag rau huv vas tes nywm tuag lug rau huv tsev txhaj muab ntxoov neeb tua tsam nyob no nqa ces tua npua nyob hauv kuj yuav lug muab ntam neeb lug yuav dlaab vas es muab ntam yaig lug yuav dlaab tsev. Yuav lug muab yim swb nyob yim swb nphau nyob tawv rooj rov tawv ntsaig. Txuj kaab ua tsis tau txuj kev ua tsis yog tej nuav ces txuj kaab ua tsis yeem luag. Yog txuj kev ua tsis tau luag nkaus tsis li yig, yog li nuav tag lauj, peb yuav lug nthuav peb ntoos sab tawv li paub rau hauv dlab tuag tshaib nyob tuag qheb paub. Peb yuav lug nthuav peb ntoos sab huv si rau dlab tuag tshaib nyob tuag rov tuag nqhis puv. Peb yuav ua zoo has nyob tuag ua zoo qhuab, nim lug has kev ncaj nceeg tso plhuav. Yuav lug has kev ncaj nceeg tso li plhuav, yog luag yib xaiv yib lug tes peb ua nqaj ua no. Peb yuav muab xyab muab ntawv lug hlawv rau luag, kom luag tau noj rov tau haus es luag rov moog vaj moog tsev. Luag moog los peb tas yuav moog kam rov moog zoo es txim li nuav kom txhob yub xaiv yub luag, kom txhob yub plaub yub ntug nuav tes peb ua rau dlab tuag tshaib tuag nqhis zoo sab zoo plawv es luag thim mob thim ncaj es luag thim xaiv thim lug. Yog li nuav tag nkaus tsis li yig, peb yuav lug nthuav ntoos neeb tawv li paub li nuav rau neeg sau yam rov sau yeeb, neeg nruab yam rov nruab yeeb, paub koj txim rov koj txhua, peb yuav tsis lug yuav txuj kev, peb yuav tsis lug yuav txuj kev nkaus tsis li yig. Zam nuav yuav lug has mem li nthaib, zam nuav yuav lug has mem li ntwb nkaus tsis yig, paub koj txim rov koj txhua. Yog li nuav tag yuav lug qha rau lem tub los yuav, qha rau lem yau los yuav. Yog li nuav has rau neeg nruab yam los luag yuav, has rau neeg nruab yeeb los yuav luag yig. Yog li nuav has txham tsis muaj xaiv nyob lug muaj lug, txham tsis muaj plaub rov muaj ntuag. Yog li nuav peb nce neeb txham ntseg los cas peb nce yaig txham ntseg li los tseg. Peb nce neeb ces ncaum lug has khov kho, ncaum suab has khov li khawb. Yog ncaum neeb, peb nce neeb ces nim yog li nuav mloog sab taav fo, mloog plaws taav fo. Yuav has ncaum lug khov kho, ncaum lug nyob khov li khawb, peb yeej tsis txhawj nyob tsis ntshai. Yog li nuav tag nkaus tsis li yig, ntxoov neeb yuav lug ces ntxoov yaig yuav hlais. Yog li nuav txuj kab peb yuav tsis yuav, txuj kev peb yuav tsis yuav. Yog li nuav peb yuav ua zam nuav nyob kom yeej ntxwm nyuj teb, ua zam nuav nyob yeej ntxwm nyuj chai. Yog li nuav tag kuv yawg Lis Saub tas txim li xyoo tshab nuav tawm tuaj tag nkaus tsis li yig, yuav tsis tau pub nkaus tsis li yig, yuav moog muab luag nce neeb rau luag tuav tsis pub nkaus tsis li yig, yuav moog muab nce yaig rau luag tag txim nuav txav tu ntshai. Yog muaj ib hnub peb nce ntaub tsis tau lug tshwm sim, peb nce yaig peb nce ntawv tsis tau lug tshwm sim, txav tu nrho tsis pub nkaus tsis li yig, yuav moog muab nce neeb rau luag tuav, muab nce yaig rau luag nqa. Yog muaj ib hnub peb ntxoov neeb peb yuav nthuav dlaav fo, peb ntxoov yaig peb yuav nthuav dlaav fo. Yuav lug tsab nce neeb lug kom luag paub, tsab nce yaig lug rau luag puv. Yog li nuav tag nkaus tsis li yig, ncu ntsoov tag peb ntxoov neeb nuav nyab yaig nkaus tsis li yig ib leeg, es ntxoov yaig nuav nyab yog nkaus tsis li yig ib tug. Yog li nuav yeej yog Moob nyob qaab ntug, yeej li yig nuav luag yeej tsis tau lug tuav peb ntxoov neeb, luag yeej tsis tau lug tuav peb ntxoov yaig. Yog li nuav neeg nyob qaab ntug yeej li yig, yuav lug tuav ntxwm nyug ntxoov neeb nyob thoob ntug tes, ntxoov yaig nyob thoob teb. Yog yuav tuaj tsam nyob lug nom nqas tua npua nyob hauv kua ntxwm nyug ces nthuav txuj, yog nthuav ci tsau li ncaj nyob tuaj tsau li ntawd ces nuav tsis zoo rau Moob yam ceg, yuav tsis zoo rau Moob yam ntug. Yog li nuav peb ntxoov neeb nyab yog nkaus 58 ib leeg, peb ntxoov yaig nyab yog 17 yig ib tug, peb tham le yuav lug mob peb Moob lub keeb rau 17 yig nthuav lug muaj peb Moob lub keeb rau 17 yig has tes nuav yuav lug hais Moob tug txuj nyob tug cib yuav lug has Moob tug yuav lug qha qhov txim rov qhov txhua tes nuav ces peb txhaj lug yuav lug ntxoov sab rov ntxoov plaws khov le khawv rau ntuj nub thoob ntxuv 17 yig ua dlaab ntub npau suav ntaug li leej tes npoo txaam es ua dlaab ntub ntaug li leej tes npoo ncoo, nim lug tso sab khov kho tso plaws khov kho yuav lug poob nroog rau Yawm Lim Saub lug muab hauv tshuaj kuab mos tsuas lug cob nkaus 17 yig teg yuav lug poob nroog Yawm Lim Saub lug muab hauv tshuaj kuab mos tsuas cob nkaus 17 yig tais. Yog le nuav txawm tsis ua 17 yig mob plab lug mob plab yuav lug qha ntxoov yaig khov kho rau ntawm ncaus tes qha ntxoov yaig khov kho rau ntawm luag. Feeb hlo tswb zaag teb ncaus lug tawm plawg es tuav hlo tswb zaag los ncaus lug tawm li plawg. Yog le nuav yeej tsis txhawm nyob tsis ntshai tes nuav ces qha txuj los tsis num es qha ci los nyob tsis nqe yuav lug qha lub ntuj dlai av khov kho lug rau Moob yam ceeb tov yam ntshai. Yog le nuav yuav lug pov hwm 17 yig yog le nuav tag laub ua zam nua yog tag ntuj nub thoob ntuj nyob lug tso kwv nuav yuav lug tso kwv peb tug cwm ntau tag ib txhais yuav lug tso kab peb tug cwm ntau tag ib txhis 17 yig yuav lug teev zog nkaus yeeb yam teb lug kav txuj ces lug. Yog le nuav tag laub txiv Yawm Lim Saub tag yog txiv nraug lug yig ntuj lug qhab txuj nuav tag 18 tsev xeem yam cuab roob yog le nuav tag qhab ntoos sab nyob tsis tawm yuav qhab ntoos plaws nyob tsis tawm yog txiv nraug yig ntuj nyob lug qhab txuj nuav tag. Yog le nuav ncu nroov tas txiv nraug yig ntuj nyob qhab txuj es nkaus moo yeeb yam teb nyob lug qhab ci nuav tag 17 yig ncu li nrov yuav lug tuav lub suab khov kho tuav lub npe khov le khawv yuav lug tuav nce taub rov nce tais. Yog le nuav txiv nraug yig ntuj tes yuav lug qhab pib Moob tug txuj tes yog puag thaiv nruab nrab ntuj es yog nkaus moo yeeb yam teb ces plhuav phawv nruab nrab teb aav tawm li plawg nuav tag lub tim nuav ces puag phawv lug lawm ces lub sab txag le tas li ntag es txuj kab luag txhais yuav lug qha tau Moob yam ceeb txuj ke qha tau Moob yam ntug los li lawm yuav lug ncu li ntsoov tag nkaus moo yeeb yam teb nuav tag txiv nraug moo yig ntuj lug kav txuj nuav tag 17 yig yuav lug hab khov kho le nuav tso plhuav nplooj sab lug ua ib lub yuav tso plhuav nplooj plaws ua ib lub tag kis nuav yuav lug hab txim le nuav tag kis nuav yuav lug hab txim le nuav ncu ntsoov tas xyoo lawm yuav lug xa xyoo laus cob nkaus rau peb Yawm Lim Saub es yuav lug tog txais xyoo tshab Yawm Lim Saub muab koob hmoov tag 17 yig yuav ncu li ntsoov tas hnub 11 hnub xab ib yog hnub 21 ces tso plhuav tag nkaus nkaus ab nrog li ob Yawm Lim Saub hnub es tso li plhuav tag hnub 29 es hnub 19 ces hnub xab cuam tso plhuav tag yam saub siv yig hnub es nkaus peb le xeem xais huab tais hnub es peb le nam txiv vam mob peb le nam txiv phab nyaj es hnub li plhuav rau 26 hnub 27 hnub xab hnub 17 hnub xab cai tso plhuav tas yog nkaus ntsuag nrau nag hnub. Yuav lug tso plhuav rau hnub 25 hnub 15 hnub xab cia tso plhuav tas hnub nuav yog peb le tub cwm ntaub hnub. Yuav ncu le nrov tas kuv nkaus ntsuag nrau nag, yog nrau nag lub cev cwm yag qhau li yeeb rau hnub xab xya nyob tawm puag pem muab hnub le ua nkaus ntsuag nrau nag hnub nim yuav tas yog hnub le. Hnub 1 hnub xab 9 rau 29 ces yog hnub hmo 19, yog hnub es puab muab Yaj Saub Sib Yig tug ntsuj tub tua rau Yaj Saub Sib Yig no ces Yaj Saub Sib Yig ncig yeeb lug txug kuv qab taw zeb. Yuav ncig li yeeb txug kuv qab taw loog hnub nuav muab ua Yaj Saub Sib Yig hnub. Yog le nuav hnub nuav yog hnub xab 1 moog los rau hnub 11, hnub 21 ces yog le nuav tag nkaus tsis yog peb Yawm Lis Saub hab nkaus ab nrau oob hnub es nkaus peb Yawm Lis Saub muab nkaus ab nrau oob tsim lug nyob lug ua Moob Yam ceeb lug ua Moob Yam ntuag. Yuav lug tsim noob nees tso noob tsav tes ncu ntsoov tas hnub nuav. Yog hnub Yawm Lis Saub muab nkaus ab nrau oob lug txi ua txim nyob ua nkais. Yuav ncu ntsoov le nuav muab nkaus Sib Yig yog le nuav tag lub. Yuav lug hab txim le nuav kom paub hab txim le nuav kom naiv. Yuav lug qhab ntxoov lug tso plhuav kab yeeb sij hawm nuav moog rau tom ntej nyob tau. Yuav tsis lug qha ntxiv tsuas rau qha lug lawm es yuav lug qha hub ntxoov neeb tso ntxoov yaig nuav muab nkaus Sib Yig yuav lug nthuav txuj rau ntxoov neeb es nthuav ci rau ntxoov yaig nuav muab nkaus Sib Yig ncu li ntsoov. Yuav lug hab txuj tso le nuav hab cib tuaj tso plhuav le nuav. Yuav lug npoo koob npoo moov lug txais peb lub thaam nyag nrov thaam kuj. Yuav lug txais peb nce neeb nrov nce yaig muab nkaus Sib Yig yuav lug npoo koob npoo moov tag txim le nuav peb ntxoov neeb nrov ntxoov yaig lawm. Yuav lug nyob khov kho le caam zeb, yuav lug nyob khov le thaiv le caam tsua, yuav lug nyob ntse los ca lug nyob ntse li los tseg, yuav lug nyob kaav taag nrho ib txhab, yuav lug nyob kaav taag nrho ib txhis, yuav lug kaav ntsug nas rov ntsug txiv, yuav lug kaav ntsug tub rov lawv ntsug kib ntsug ntxhais rov lawv ntsug vauv. Yuav lug kaav cuab kaav yim, yuav lug kaav vaam nyob kaav tsev, vaam tsev nyob huv si, vaam tsev nyob huv li si, yuav lug cheb vaam tsu dlais cheb tsev tsu li luag. Yuav lug muab dlej nyag ua vaam es muab dlej kub nyob ua tsev. Yuav lug nyob ib txhab rov ib txhis tag nkaus Sib Yig yuav nyob lug txawm hloov nyob lug txawm plis nuav tag nkaus Sib Yig. Yuav lug nyob ua xeev txwm rov xeev laug rau yav tom ntej nyob tau.